kwenza omnye ummelwane intombazane kammelwane. Hallelujah. Iza ikhala iyalila. Amen. Ithi tata yanda khawuncede umama uyakubiza. Umama uyakubiza. Umakazi uyagula. Amen. Uyagula umakazi. Hallelujah. Uthi amthathe umse eclinic esibhedlela. Hallelujah. Aqonda uba lendlela ndinqame ngayo uyandilibazisa lolo. Into yaphinde izwi lathi xa lahlala kum. Amen. Kwavela lalizwi elombingelele ongcamele umpriest ungcamele ipulpit. Amen. Umpriest ungcamele ipulpit kodwa nanku umsebenzi. Amen. Bahlala lelalizwi uba ngangcamele estrand kodwa nanku umsebenzi kaThixo. Hayi noma ndilethi makandisiqobe. Hallelujah. Ndiyabe ngumlefu okanye umpriest nanku umsebenzi kaThixo. Amen. Kodwa engqondweni yami ndaqonda uba into ehleliyo zovele fike simthathe simfukule simfake emotweni asiye kule ndawo afuna ukuya kuyo. Andizilibazisi. Hallelujah. Hayi sahamba. Hallelujah. Xa sifika. Amen. Ume emnyango mamakhe kugcwele abantu apha endlini. Hallelujah. Ume emnyango umama walo bezolibisa. Udade wabo lo ugulayo ume emnyango. Hallelujah. Athi tata ndikhawuncedile uyanaba ndiyakhonza. Sasinaye side B sahamba naye emakhasi. Amen. Uyanaba ndiyakhonza. Amen. Uthi khawuncede tata khawumbekele isandla. Ndaqala ndathi kwesa spirit bendiya ngaso ndathi xhungu kengoku cethi bandimbeke isandla. Ndathi kumapha ngaphandle Thixo ngenxa yokholo lakhe. Amen. Ngelo xesha udade wabo ulele apha womile izandla ziqobekile inyawo ziqobekile amehlo avalile. Hallelujah. Bangcwele wonke umuntu kaThixo wonke umntana kaThixo funa sizazi identity yethu sizazi uba singobani apha kuKristu. Amen. Utata umpostile noma umpostile ayeduty yabo eyokubekela izandla. Amen. The ministry yokubekela izandla. Amen. Yeah, everybody okholwayo. That is why lithi izwi likaThixo abakholiweyo babeka izandla phezu kwemilwelo iphile ukwanda komsebenzi. Amen. Uthi noma usemaXhoseni ubuka babekela izandla abantu begula bababili babathathu babahlanu. Amen. Utata umpostile evele report uyayazi uba kumsebenzi uqale kumsebenzi kaThixo. Amen. Sisazokuzwa abantu babegula ezibhedlela senza ntoni befana uba sesine-hospital ministries. Amen. Sibekela abantu izandla ezibhedlela sibekela abantu izandla ezitrongweni. Amen. Ngoba lithi izwi likaThixo lithi umoya wenkosi uphezu kwami ongaba ndindulule abaqobekileyo bekhululekile. Amen. Ndivakalise inkululeko kubathinjwa basezitrongweni bathinjiwe babotshwe nguSathane bafuna wena ubakhulule. Amen. Bafika basihlalisa isandla ngegama likaYesu. Ndalibiza igama likaYesu. Wathi phaka. Abobungqina bam bobungqina bakhe ubungqina bakhe not bam. Amen. Kaloku abafana sibathi uyambona wazi uyazinqinela batsho kuyona le ndawo bathi uyazinqinela. Amen. Nama ndizingqineli bobakhe. Amen. Into ndifuna icaca lento yokusebenza kwaThixo. Amen. Ukhanya uthi sowukulo ukhanya ubaleke ungalufuni. Amen. Sithe sawuhlala isandla ngegama likaJesu sahlala isandla ngegama likaJesu waqabuluka wajoga waqabuluka sendwebile ebuza abantwana bam bapha kodwa yena abantwana bonke bakhe nabantwana bakhe akasabandi abantwana bakhe udukile nje uconfused ubhidekile abantwana bakhe awuSathane xa setshaya counter attack. Amen. Hallelujah. Ndiyabuza ke ngoba uqale kwathekana kodwa hayi besenzi washini phaya ezithole phana amakhazitho zingaphandle wena kwathi qha kwesisini wafana izinto zomama wafewa waphuphansi. Amen. Babe sebemfunqula bemthwala bezombeka apha endlini. Amen. Hallelujah. Udade wabo. Amen. Uthatha ijezi. Amen. Uyamnika uyamnxibisa nceda hamba nesekhaya anti uthi
udade wabo uphilile yena ngokwakhe nceda hamba naye ndithi hayi intente nansi e-Green Point mna ndestrandi akahamba ententeni ndestrandi mna nansi intente e-Green Point halleluya amen udade wabo ubhizi uncibisana naye uyamncibisa hayi yena akayibalebala indaba iyambandakanya iyamfuna uyagula yena uqala lokho engaziqondi nje kodwa the light of God iyamfuna halleluya amen kwaba zinyanga zadlula nje zambalwa uphilile lo kube saphilena namhlanje kwazinyanga zambalwa lobe umququzela uba makeze impundulo yenama kuye alangayidingi impundulo ubanga basibekela izandla apha amen izaphilingele komnyapha amen fike ngilona nozipozishile amen nama apha kulo ndithatha mna abangcwele uvele imgqithisa amafu amen kodwa ubangaba wayiqondile naye watyhilelela uba nam I need uKristu nam ndiyamnida angaphisheli umntu kuKristu yena abe ebaleka abafarisi bazisalele nomama amen kodwa banezono banezifo bayabaleka bona babaleka nazo amen uthi yesabona ke niyofela ezonweni amen ubukhona namhlanje awufuni ufele esonweni amen lo myalezo ungawusikwa semntwini uze kuwe ngqo uThixo ubesazi uba uyamdinga uThixo amen ubesazi uyamdinga apho nje kulapho isomo engcwele awusizelanga ngokwakho ubungafuni ubungazazi futhi amen haleluya yazi umoya engcwele senza njani emntwini amen yazi umoya engcwele senza njani amen umoya engcwele uhamba ngaphambi kwakho ngasemva kwakho amen athi you need Christ uba ngatshona utshona esibokolweni you need Christ uba ngatshona apho utshona athi you need Christ uthi ngosesibokolweni uhlabelele waqazula amen ngoba you need Christ bathi abanye bakhwelete anosatana eqoba lona ufuna uphunguka la one day uzosindiswa bathi abanye manxika sifulela waqazula akho cawe lapho sifuna waqazula bathi bathatha ibhiya bakuthi ngayo babhidisa le ndaba you need Christ sifundekela wena uyaqazula otheni lona ucima usecaweni apho bakuthisela ngabantu you need Christ one day mhla wasarenda waqomba ndiyamfuna lo Kristu ndiyamfuna kodwa uphi lo Kristu ndizomfumana phi lo Kristu umoya engcwele asuke behind zapha mntanam zapha kwethini abanye ngoku xa besithi you need Christ uhamba ngasemva you need Christ uyaphuma uyangena uyaphi wenza uthanda kwakho uyathuka uqhuba iteksi zaya noKhonkwane abantu abadisciple uyabachiya you need Christ mhla wasarenda umoya engcwele akasahambi ngasemva uhamba ngaphambili ngoku uhamba ngaphambili ukuzisa ngqo e-burning fire abahlala sisi ukuzisa e-burning fire uthi soba lapha e-burning fire amen the Holy Spirit aqale ke ngona athi yabona-ke ngikuthiya apha nanku uKristu amen akuthiya apha amen athi uKristu yabona-ke ngoku ngikusiyana lo mntu uze naye ngikusiyana moya engcwele lo mntu uze naye ngikusiya naye uKristu ayengasekumele kathini athi yonke into engiyithethayo noma ndithini uzofa ngo-Holy Spirit yonke into engizayithetha I speak to the Holy Spirit amen noma ndini oyena mntu uzofa ngaye andithetha uzofa ngomoya engcwele noyabe ze naye
nawe. Amen. That is why izwi likaThixo lithi mina ndinguThixo noma ungandenelisi undithuke uthini uthi andinangxaki kodwa umoya oyingcwele the Holy Spirit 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 the Holy Spirit. Ake sifungeni sonke egameni kaJesu. Sisavala amehlo kanjalo. Kwenze njani mongcwele othetha kanje? Kwenze njani mongcwele othetha kanje?
kuwe